Y si hablamos de lo nuevo de Ed Maverick, Hello, darkness, my old friend. Hola, ¿cómo estás? Estoy muy bien. buenas, me presento, soy Vidal Delgado y hoy quiero que más gente le conozca a Eduardo. Este es el nombre del artista del que les vengo a hablar y también es el nombre que le puso a su tercer álbum de estudio, Ed Maverick. Un cantante y compositor mexicano que con solo 20 años ya es uno de los artistas emergentes más populares de nuestro idioma. Lo que hace este nene y lo que le está llevando a la fama se puede resumir en una sola frase: hace mucho con tan poco. Porque la apuesta musical de Ed en serio no es nada que no hayamos visto antes. Es más, es lo más clásico y tradicional que hayamos visto antes. Lo que hace son canciones folk sencillitas, valiéndose en su gran mayoría solamente de su voz y de su guitarra. Ni siquiera podemos decir que tiene así la voz. Lo que le hace especial es algo que no se puede ensayar, es algo innato que vale más que 1000 talentos a la hora de hacer música. Y eso, damas y caballeros, es la auténtica pasión con la que canta este muchacho. Ya le escuchamos más temprano también este año haciendo dueto con C. Tangana en Párteme la cara de su churrazo álbum El Madrileño, pero ahí como que no se sentía tanto el feeling de Ed, que quedó medio enterrado en la producción que eligió Tangana. Pero en este álbum, es otra cosa. Si voy a entrar al campo de las comparaciones, que me parece que es necesario para dimensionar lo que provoca Ed Maverick con sus canciones, digamos que es como la fusión entre la crudeza de un Daniel Johnston con la sensibilidad pop de Santi Motorizado. Hasta en su tonada también debo decir que se parecen a bulto. Lo que nos ofrece acá Ed son 12 canciones que vienen con una potente carga emocional. Les digo ya que Ed es un sad boy por naturaleza. A su primer álbum literalmente le llamó Mix para llorar en tu cuarto, y este nuevo laburo va por ahí nomás también. El inicio luego ya tiene un efecto hipnotizante. Acá Ed va presentándose ante nosotros con "Hola, ¿cómo estás?". Parecería que va a ser una canción tranqui, pero de a poco va escalando de intensidad y de oscuridad también. El primer indicio de que algo no está bien en lo que está cantando es cuando le dice a la persona a la que le dedica la canción: espero que no quisieras morir ya. Y unos segundos después nos da a entender que esa persona ya le dejó. Después, entrando a la segunda estrofa, es donde empieza ese efecto hipnotizante del que les hablo. Ed mete no uno, sino 2 estribillos que son así inolvidables. Primero, cuando le toca repetir ese sin final, sin final, sin final, sin final. Y después, cuando se va retirando resignado de la vida, cantando varias veces: correr de la ciudad y verla desde lejos. En cuanto a la producción del tema, Ed le agrega solamente lo justo y necesario como para darle una atmósfera más sombría, como alguien que te lleva despacito a la penumbra. En Ensenada tenemos un viajecito que empieza como una sentida balada sobre un romance tiernito que tuvo Ed. Pero hacia el final, una vez más, como la vida misma, aparece un plot twist en el que la persona con la que compartió lindos momentos se aleja. Y ahí en esa segunda mitad el tema va volviéndose más psicodélico con ayuda de un sintetizador. Me parece una manera tan simple pero tan fuerte para simbolizar ese distanciamiento mientras Ed va repitiendo: no te vayas, no te vayas, no te vayas. Lo que tiene este álbum, y es algo que se refleja en los títulos de sus canciones, es que Ed te va hilando estas canciones como una historia. Por eso es que le pone comas al final de cada título, excepto el interludio y la canción final que cierra con un punto, dando a entender de que, bueno, hasta ahí va el cuento. La historia de Ed continúa con Mantra 1 y 2, en los que Ed pasa por un proceso de negación. Le cuesta muchísimo aceptar que la persona que quería se le fue de las manos. El primer mantra funcionando como una conversación en la que él le dice: no te vayas nunca de mí, y la otra persona que le responde: no preguntes por qué soy así. Esta canción la noto a Ed cantando cabizbajo en el estudio, solo con la fuerza necesaria para rajear monótonamente su guitarra. En el segundo mantra le da un poco más de molde a sus ideas para formar una canción más convencional, una vez más con otro estribillo memorable como lo es el "me haces mal, solo te quiero a ti". No, ya te digo, el tipo como mete todito ahí, el dedo en la llaga misma. Ahora incorporando un par de punteadas de guitarra eléctrica y un sinte que le dan profundidad a ese sentimiento que es evidente que le pesa bastante al tipo. Después, como siempre, el tiempo lo cura todo, y es algo que de a poco lo deja claro en Contenta, donde más que seguir llorando, se encuentra agradecido por todo lo que vivió con la otra persona. Igual, de todas formas, como va cantando Ed, suena más a un lamento que a alguien que está convencido de lo que está cantando. Este suena como una canción norteña lenta y con un pequeño solo
solo de trompeta hacia el final que la verdad que quedó bastante chévere, güey. La continuación de Contenta es Contenta, pero escrito al revés. Y es un tema instrumental que también está compuesto con los mismos acordes de Contenta, pero al revés. Con unos beats electrónicos y de vuelta aparece la trompeta en la mezcla. Esta vendría a ser como la forma que tiene Maverick de decir que está haciendo el famoso borrón y cuenta nueva. Pero antes de darle la vuelta a la página aparece el interludio que se llama ¿Por qué llorás? En el que de verdad acá Ed está llorando sobre una lluvia de fondo y unos arreglos de cuerda bien melancólicos. O sea, le aplicó una lloradita y a seguir. La lluvia continúa de fondo y el mood melancólico continúa con gente, donde Ed reflexiona y se pregunta qué va a hacer de su vida de ahora en más. Me gusta y me asombra un poco la economía de palabras que usa Ed para hacer llegar su mensaje de la forma más clara y fácil de entender posible. En este caso creo que habla mucho más el reverb de su guitarra, que hace que la melodía se sienta como un viaje introspectivo por ahí. Pegado a ese viene el que sería el tema diferente del álbum. Diferente en el sentido que alguien más se mete a la conversación que hasta ese entonces lo tenía Ed solito. Estoy hablando del tema Niño, que cuenta con la colaboración de Muelas de Gallo, un rapero mexicano que irrumpe en la segunda parte con unos fraseos optimistas para Ed. Básicamente le dice: Mirana, todo lo que conseguiste en tan poco tiempo. Disfruta la vida, hijo de... Fue un muy buen momento dentro del álbum que necesitaba algo así para descontracturar un poco lo emo. Con mínimos detalles en la producción y en arreglos, Ed hace que sus canciones resuenen y toquen así las fibras correctas. Días Azules arranca como una baladita chill, normal, en la que canta sobre lo vacía que se siente su vida y la ansiedad que eso le genera. Repitiéndose a sí mismo: todo pasa y no pasa nada. Una sensación de mierda, la verdad. Durante toda la canción la voz de Ed suena como un fantasma, existiendo nomás. Y para el final le baja un relajado pero hermoso solo de guitarra que forma solo una parte del paisaje sonoro completo que va construyendo lenta pero eficazmente Ed. O sea, de verdad te va sumergiendo en su cabeza y te hace ponerte en su lugar. Y por si faltaban más coritos que no podés quitarte de tu cabeza, ya casi hacia el final del álbum llega Gracias, que suena como una despedida de Ed, que acá ya está con el autoestima pisoteado y con un poquito de autotune va cantando desganado. No quisiera que me extrañen si no me querían ayer. Es muy fuerte si te pones a pensar. Como decía un conocido presentador en la tele en los 90s, hay que valorar a la gente en vida, hermano. En vida. Para el final deja una canción que desde el título deja claro que la cosa no va a terminar muy feliz, que digamos. Se llama Nos queda mucho dolor por recorrer. Lo canta a dueto con un contemporáneo suyo, Daniel Quien, y nos deja con la reflexión de que hay que aceptar que la vida es dura, que nos va a seguir pegando, pero que vale seguir viviéndola igual para esperar por los momentos que nos hacen bien. Este me pareció un final sublime en lo que respecta al sonido. Acá Ed combina la música con la que se crió, la música sierreña, y la junta con arreglos de space rock que cumple magistralmente su misión de transportarme a un lugar mejor. En serio, amé este álbum, todo hizo bien Ed. El concepto le salió redondito, hay pasión, las transiciones entre tema y tema están pensados para que se escuchen en el mismo orden del tracklist. Como un todo es brillante. Y juzgando cada canción individualmente, cada uno tiene lo suyo. Con 20 años el tipo ya hizo un álbum así, no me imagino lo que puede llegar a hacer más adelante. Para mí este es un 9 de 10. Mi nombre es Vidal Delgado. Hasta la próxima.